Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera untuk kita semua Ketemu lagi bersama channel Kang Mumu Dimana pada kesempatan kali ini Kang Mumu mau melihat pertanaman padi jenis baru Yaitu padi lokal dari Medan Yang ditanam di daerah Jawa Barat Nah ini dia para sahabat para petani di Nusantara penampilan dari imbrida C2 yang merupakan jenis padi lokal yang berasal dari Aceh yang kebetulan ditanam di daerah Kabupaten Ciamis Jawa Barat ya ini penampakan padi dari imbrida C2 yang sudah siap dipanen di usia kebetulan ini 95 hari ya walaupun di 90 hari setelah tanamnya sudah bisa dipanen selain itu bulir dari jenis imbrida C2 ini memiliki bulir yang cukup banyak sekitar 270 sampai dengan 300 bulir per malainya dengan rasa nasi yang sangat pulen warna dari gabah sendiri kuning bersih bisa dilihat sendiri ya para sahabat ini malai dari imtida C2 sangat cantik kemudian untuk bobot per seribu bulirnya yaitu 30 gram lumayan berat juga ya nanti kita lihat setelah diubin ditimbang berapa hasilnya untuk deskripsi dari potensi padi jenis imrida C2 ini bisa mencapai 12 ton dengan hasil rata-rata 9 ton per hektarnya dengan jumlah anakan per rumpunnya yang jadi malai yaitu 28 setelah dihitung dan kalau dilihat dari deskripsi ini bisa mencapai 40 anakan perumpunnya tapi setelah kamu menghitung ini di titik ratakan 28 anakan yang jadi malai perumpunnya lumayan banyak menurut kamu ya kemudian untuk kerontokan sendiri ini lumayan agak susah ya untuk rontokan sendiri untuk jenis gabah ini gabah premium karena memiliki panjang dan juga bulir yang besar ini petakan yang tadi Kang ngomong ambil sampel ubinan untuk mengetahui berapa produksinya per hektarnya untuk dari gabah, benda C2 mulainya cukup panjang ya. Untuk serangan hama penyakit ini, ada serangan penggerek batang ya, tapi tidak begitu signifikan. Kemudian ada orang, cuman tidak sampai merusak, masih tahan. Untuk kerobohan juga ini ya walaupun batangnya menurutkan mumu gak begitu besar Untuk daun bendera sendiri ini tegak sudung ya jadi agak aman dari serangan hama burung pipit bisa dilihat sendiri nih hamparan dari Imrida C2. setelah dilaksanakan pengubinan dengan ukuran dua setengah meter kali dua setengah meter yang kemudian dirontok dan ditimbang yaitu hasilnya 6,3 kilo kemudian dipotong karung yaitu hasil bersihnya 6,1 kg yang artinya dalam satu hektar menghasilkan 9,7 ton GKP gabah kering panen ini kalau dilihat dari deskripsi ya sesuai dengan apa yang dicantumkan di deskripsi dari jenis padi yang berasal dari Medan ini merupakan hasil nyata dari petani di daerah kangkung yang mengembangkan jenis padi lokal asal Medan, yaitu Imrida C2. Bagi para sahabat yang mau mencoba dengan jenis padi ini, bisa ditanam di musim kedua. Mungkin itu video pada kesempatan kali ini. Semoga bermanfaat bagi para sahabat yang dan bagi para petani di Nusantara. Bagi yang mau mencoba dengan jenis padi ini bisa dilihat di kolom deskripsi di sana ada link untuk pembelian dari produk ini. Akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.